Í dag ætlum við til Jórdaníu sem land í Mið-Austurlöndum. Við ætlum að heimsækja Mæt. Mæt 12 ára strákur sem býr í SOS barnaþorpi þar. Hann á heima í þessu húsi á samt systkinu sínum og SOS mömmu sinni og hér má sjá tvær af systrum hans. Mæt í fimmta bekk. Hann klár strákur með einstakan og yndislegan persónuleika. Hann hefur mikinn áhuga á því að skoða hluti og rannsaka það. Hann elskar að tefla. Hann mjög góður í því. Þegar hann var yngri þá fylgdist hann með eldri bræðrum sínum tefla. Þannig lærði hann manngangin. Hann æfði sig mikið og teldi við bræðu sína. Allar þessar æfingar gerði hann betri í skák. Svona þróaði hann hæfileikan sinn. Þegar hann varð aðeins eldri byrjaði hann í skákklúb og tók þátt í meistaramótum í skák. Og nú ætlar hann að halda áfram að æfa sig svo hann geti keppt á alþjóðlegum meistaramótum. Mæt verður stundum stressaður þegar hann að keppa við einhvern en hann reynir að halda rósinni og leita rétta leiknum til að sigra andstæðingin. Hann teflir oft við sískinni sín heima og með öllum þessum æfingum hefur hann bætt sig heilmikið. En Mæt líka duglegur við að hjálpa til heima fyrir, enda mikilvægt að allir hjálpist að á stóru heimili. Þannig undirbúum við okkur líka fyrir lífið. SOS mamma þeirra leggur mikla áherslu á að börnin séu sjálfstæð og standi með sjálfum sér. Hún segir börnunum líka að hún standi með þeim og muni ávallt vera til staðar fyrir þau.